Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май ӗҫ тӑвакан органсен ертӳҫисемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Раҫҫей Федерацийӗн гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗпе Владимир Пучковпа мӗн пирки калаҫса татӑлнӑ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ сюжетра. Ӗҫлӗ лару пуҫлансанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министрне 2013 ҫулта пирӗн республикӑна кӳнӗ вӑхӑтлӑ та пысӑк пулӑшушӑн тав турӗ. Астутаратпӑр, пӗлтӗр Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче нумай хваттерлӗ ҫурт газ тухса тӑнӑран сирпӗннӗччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурӑнмаллисӗр тӑрса юлнӑ ҫынсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтернине пӗлтерчӗ. Шар курнӑ ҫемьесенче икӗ ача ҫуралнине те асӑнчӗ. Михаил Игнатьев республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсем еплерех пурнӑҫланни пирки каласа пачӗ. Пилӗк ҫул хушшинче пушарсенчен тата шывра шар курса вилекенсен шучӗ чакса пырать. Ҫакӑ, паллах, республикӑра асӑрхаттару ӗҫӗсене пурнӑҫланипе пулса кайнӑ. Калӑпӑр, авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен тунӑ тишкерӳ тӑрӑх кӑҫал пушарсенче 331 ҫынна хӑтарнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 56 ҫынна ытларах ҫӑлни паллӑ. Тата пушарсем кӳнӗ тӑкак та 25% чакнӑ. Владимир Пучков Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑнса шар курнӑскерсене тивӗҫлӗ пулӑшу памалли ҫинчен пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне министр пирӗн республикӑра ҫынсен пурнӑҫне хӳтӗлемелли ятарлӑ проектсене пурнӑҫлани ҫинчен те асӑнчӗ. Малашне вӗсем этем пурнӑҫне ҫӑлмалли хатӗрсен производствине Чӑваш Енри предприятисенче вырнаҫтарасси пирки те каларӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру управленийӗн ҫуртне ҫӗнетмешкӗн 80 миллион тенкӗ уйӑрса парасси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн МЧС хальхи саманари информаци технологийӗсемпе пуянланӗ. Ҫакӑ кӑшт вӑхӑт иртсен ҫеҫ пулать. Хальхи вӑхӑтра вара Шупашкар хулинчи Петров урамӗнче тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене хӑвӑртрах пулӑшасси пирки шутламалла. Шел пулин те, пилӗк хутлӑ ҫуртӑн пӗр подъезчӗ ишӗлме пуҫланӑ. Мускаври ӗҫлӗ лару хыҫҫӑнах паян ирпе ирех Раҫҫей МЧСӗн эксперчӗсем лару-тӑрӑва тишкерме Шупашкар хулине килсе ҫитрӗҫ. Тӗпчев ӗҫӗсене туса ирттернӗ хыҫҫӑн специалистсем авариллӗ ҫуртпа мӗн тумаллине татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лихимова, Андрей Шоклев.